Kolejna dziś informacja, drodzy widzowie. Oto jej tytuł. Pogrąża Europę. Amerykańsko-izraelski atak na Iran w minioną niedzielę przerzuci koszty gospodarcze szoku paliwowego głównie na Europę. Im wojna potrwa dłużej, im bardziej konflikt się rozszerzy, tym wyższe będą ceny ropy, a szczególnie gazu, co spowoduje wzrost inflacji i osłabienie gospodarek w krajach importujących paliwa. Skutki ich konfliktu mogą być jeszcze dalej idące, stawiając pod znakiem zapytania bezpieczeństwo globalnych łańcuchów dostaw i przyspieszają kosztowny proces ich przebudowy, kosztowny dla firm i konsumentów. Przyznacie, drodzy kochani widzowie, że nie sposób z tą informacją się nie zgodzić, nie sądzicie? Piszcie standardowo w komentarzach. Z góry Was pozdrawiam, Short Joker.